Et si le texte d'une chanson de film n'était rien moins qu'un dialogue de plus, quelques lumières à l'arrière-plan, histoire de donner une profondeur de champ supplémentaire aux héros vaincus ou triomphants. Elle avait des bagues à chaque doigt, des tas de bracelets autour des poignets, et puis elle chantait avec une voix qui sitôt m'enjôla. Elle avait des yeux d'opale, qui me fascinaient. Il y avait l'ovale de son visage pâle, de femme fatale qui me fut fatale, de femme fatale qui me fut fatale. On s'est connu, on s'est reconnu, on s'est perdu de vue, on s'est reperdu de vue, on s'est retrouvé, on s'est réchauffé, puis on s'est séparé. Chacun pour soi est reparti dans le tourbillon de la vie. Je l'ai revu un soir, aïe aïe aïe, ça fait déjà un fameux bail, ça fait déjà un fameux bail. Au son des banjos, je l'ai reconnu, ce fameux sourire qui m'avait tant plu, sa voix si fatale, son beau visage pâle, mes murs plus que jamais. Je me suis saoulée en l'écoutant, l'alcool fait oublier le temps. Je me suis réveillée en sentant des baisers sur mon front brûlant, des baisers sur mon front brûlant. Quand on s'est connu, quand on s'est reconnu, pourquoi se perdre de vue, se reperdre de vue? Quand on s'est retrouvé, quand on s'est réchauffé, pourquoi se séparer? Alors tous deux on est repartis dans le tourbillon de la vie. On a continué à tourner, tous les deux enlacés, tous les deux enlacés. Et Jeanne Moreau chantait aussi Carlos d'Alessio, Marguerite Duras, chanson, chanson, toi qui ne veux rien dire, toi qui me parles d'elle, et toi qui me dis tout. Oh, toi, que nous dansions ensemble, toi qui me parlais d'elle, d'elle qui te chantait, toi qui me parlais d'elle, de son nom oublié, de son corps, de mon corps, de cet amour-là, de cet amour. Et toi qui me dis tout.
effeuiller cette marguerite. India, un peu, beaucoup, passionnément, et sans folie, ou pas du tout. Bonsoir. On va continuer à danser, en tenue de soirée, avec Bernard Blier, Michel Blanc, Gérard Depardieu. Une scène de dancing du temps de 15 bars. Deux belles bulles dans le dos, si ça c'est pas de l'amour. De Gainsbourg à Gainsbourg, on remonte le temps avec Anna, le film. Anna, Karina. Nouveau-Mexique, faire le cœur.
le soleil sur le soleil, exactement juste en dessous. Cette fois avec l'autre Serge Rezvani, un texte de Rezvani pour un film de Godard, Pierrot le Fou, avec Belmondo, Jean-Paul. Jamais je ne t'ai dit que je t'aimerais toujours, oh mon amour. Jamais tu ne m'as promis de m'adorer toute la vie. Jamais nous n'avons échangé de tels serments, me connaissant, te connaissant. Jamais nous n'aurions cru être à jamais pris par l'amour, nous qui étions si inconstants. Pourtant, tout doucement, sans qu'entre nous rien ne soit dit, petit à petit, des sentiments se sont mêlés à nos baisers, tout doucement, sans y penser. Et puis, des mots d'amour sont venus sur nos lèvres nues, petit à petit, des tas de mots d'amour se sont mêlés à nos baisers. Tout doucement, des tas de mots d'amour. Jamais je n'aurais cru que tu m'aimerais toujours, oh mon amour. Jamais nous n'aurions pensé pouvoir vivre ensemble, tout jamais. Nous réveiller tous les matins, si surpris de nous trouver si bien dans le même lit, de ne désirer rien de plus que ce si quotidien plaisir d'être ensemble aussi bien. Pourtant, tout doucement, sans qu'entre nous rien ne soit dit, petit à petit, nos sentiments nous ont liés bien malgré nous, sans y penser à tout jamais. Des sentiments plus forts et plus violents que tous les mots d'amour connus et inconnus. Des sentiments si fous et si violents, des sentiments auxquels avant nous n'aurions jamais cru. Jamais, ne me dis jamais que tu m'aimeras. Oh mon amour, jamais ne me promets de m'adorer toute la vie. N'échangeons surtout pas de tels serments, me connaissant, te connaissant. Gardons le sentiment que notre amour au jour le jour, que notre amour est un amour sans lendemain. Ma.
Tu les aimes, mes genoux aussi. Tu les trouves jolies, mes fesses. Et mes épaules, tu les aimes. Et mon visage, mes bras, mes oreilles, mes yeux, mon nez. Brigitte Bardot ne chantait pas dans le mépris, mais elle a beaucoup chanté dans les films. Et plutôt bien d'ailleurs. Cette chanson est tirée du film Boulevard du Rhum de Robert Enrico. C'est François de Roubaix qui a fait la musique. Des porcs, des mecs. Des cocotiers, des filles, des bordels, des cinglés, de l'anglish, du frenchy et des yankees, mon amour, ma mort, love et un cœur. Dans chaque port, il y a une fille, et dans mon cœur, et ce marin, c'est du roulis chaque fois qu'il se glisse dans mon lit. Car sa maîtresse, c'est elle, tout là-bas, c'est la vague et le sel. Entre Java et Cuba, c'est la vague et le sel, sa maîtresse. Dans chaque fille, il y a un cœur. Dans chaque cœur, il y a un marin. Au cœur du marin, il y a la coule qui roule. Et dans mon cœur, il n'y a plus rien. Car sa maîtresse, c'est elle. Tout là-bas, c'est la vague et le sel. Entre Java et Cuba, c'est la vague et le sel, sa maîtresse, c'est elle. Dans chaque port, il y a une fille. C'est moi, c'est elle, c'est à pleurer. De l'anglish, du frenchy et des yankees, mon amour. Imaginez un scénario en temps réel. 2 heures pour tromper la peur. Corinne Marchand est Cléo. Michel Legrand joue pour la première fois son propre rôle. Il s'appelle Bob. Bob a composé des chansons pour Cléo, dont celle-ci, Sans toi. Parole Agnès Varda. Toutes portes ouvertes, en plein courant d'air, je suis une maison vide sans toi, sans toi. Comme une île déserte que recouvre la mer, mes vagues se dévident sans toi, sans toi. Seule en pure perte, nue au cœur
trop tard. On m'aura mise en terre. Seule, laide et livide. Sans toi, sans toi. Varda a également écrit les paroles de la chanson qui suit pour son mari Jacques Demy. Et c'est une musique de Michel Legrand, encore lui. C'est moi, c'est Lola. C'est beau. Celle qui plaît sans plaisanter reçoit sans les dédommager les hommages des hommes âgés et les bravos des braves gars, les hurrahs, les viens avec moi. Celle qui rit de tout cela, qui veut plaire et s'en tenir là, c'est moi, c'est Lola. Celle qui dit bientôt, bientôt, et qui sourit dans votre dos. Des matelots, on va chanter, on va danser, on va rire et dire bonne nuit, mais quand elle met l'eau là, quand elle leur dit ça va comme ça, tiens-toi bien, moi je m'en tiens là, c'est moi Lola. Celle qui dit bientôt, bientôt, et qui sourit dans votre dos, tout enfoncé dans ses pensées. Espoir, si vous les connaissiez, un énorme espoir insensé, c'est qu'il n'ouvrira ses bras qu'à celui qu'elle reconnaîtra entre mille, entre cent ou trois, qui elle dira « Toi, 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 c'est moi, c'est Lola. » Bah ouais, bah quoi? Bah c'est moi. Souvenez-vous, ce grand scandale, un des plus grands scandales que Cannes ait connu, avec ce film de Marco Ferreri, La Grande Bouffe, pour lequel Philippe Sardes a composé cette petite rumba. En 73, et trois ans plus tôt, Philippe Sardes
rencontre Claude Sauté, il a 20 ans. Et il compose pour les choses de la vie cette chanson, sur des paroles de Jean-Loup Dabadie. Souvenez-vous, Michel Piccoli et Romy. Vous vous souvenez comment ça faisait déjà? Dabadabada. Et bien en fait, il n'y a pas que cette chanson-là dans le film Un homme et une femme. Pierre Barou et Francis Lay ont aussi écrit cette chanson. Jean-Louis Trintignant, Anouk Aimée. Plus fort que nous. Avec notre passé pour guide, on se devrait être lucide, mais notre méfiance est à bout. L'amour est bien plus fort que nous. Qu'on espère ou qu'on se résigne, quand il le veut, il nous désigne. Voilà, ça devait être à nous. L'amour est bien plus fort que nous.
quand tu es près de moi, qui ferait. Le temps s'habille de mystère, et le vent du soir est plus doux. L'amour est bien plus fort que nous. Vivre libre en un marécage, ou vivre heureux dans une cage, qu'importe, il fait son choix sans nous. L'amour est bien plus fort que nous. On croyait qu'il pourrait suffire pour ne plus aimer de le dire. Mais notre méfiance est à bout. L'amour est bien plus fort que nous. Avec notre passé pour guide, on se devrait d'être lucide. Mais notre méfiance est à bout. L'amour est bien plus fort que nous. Comme ça, qui commence bien et qui finissent mal. C'est incroyable quand même. Perdu la balle. Alors, c'est ça qui vous monte à la tête. On tire la langue, on se remplit les mirettes, ça vous épate. Et on a pourtant de l'argent sur l'eau qui brille. Et on a pourtant de la joie au creux des filles. Ah bah les pattes. N'y touchez pas. Gardez vos rêves, n'y touchez pas, car au bonheur, toi qu'à la fringale, prends l'or des étoiles, touche pas. C'est trop joli pour être honnête, c'est du soleil pour les alouettes. C'est clair comme le sourire d'un môme qui dort. Faut regarder sans rien dire, des fois ça mord. N'y touchez pas, car à la chance. Touchez pas au grisby. Touchez pas au grisby. Ennio Morricone. Parce qu'il
qu'il représente un quart de siècle, non, un demi-siècle de musique, de film, et aussi parce qu'il a composé pas mal de musique pour le cinéma français, dont celui-ci, Yves Boisset, Lino Ventura, Espion, lève-toi. Cinémo. Parce que qu'est-ce que serait une chanson sans le texte, sans les auteurs? Pour les uns et les autres, ce film, les uns et les autres, Claude Lelouch a fait appel à deux grands auteurs, Pierre Barou et Boris Bergman, et deux grands compositeurs, Francis Lay et Michel Legrand. Cette chanson a été écrite par Boris Bergman et Michel Legrand. Dis, m'en veux surtout pas si je vois des gens. My heart, you're a
pauvre métro qui ne sait pas qu'il souffle sous les jupes de Marilyn. Heure de pointe, la foule des badauds est unanime. Quel est le film, le scénario qu'il te faut tourner de nouveau? Et dans quel néant s'illumine le néon de ton nom, Marilyn? Avais-tu donc le cœur si las que tu préfères l'au-delà à l'eau si bleue de ta piscine? Dis, Marilyn, Marilyn, le talent payé à prix d'or, la beauté en technicolor et le soleil californien. Non, tout cela ne sert à rien quand on voit l'envers du décor. Ça tourne mal, ça tourne court, nos rêves, nos joies, nos amours, l'espoir comme un vieux magazine a glissé de tes doigts, Marilyn. Nos vies ne sont qu'un bout d'essai, pour qui, pourquoi, Dieu seul le sait, toi qui connais la fin du film. Dis, Marilyn, est-ce un baiser? Oh, Marilyn, est-ce un baiser? Chapeau melon en grande pompe, moustache de bâbord à tribord, avant que la rumeur s'estompe. Un charlot va virer de bord. Du film, les temps modernes, Charlie Chaplin, avec la petite Paulette Godard, main dans la main, il se barre. Le vagabond, sa vagabonde, leur amour pour conquérir le monde. De badine, de chapeau melon, façon Chaplin. J'aimerais partir avec toi du premier pas à l'ultime. Le petit homme et la petite femme s'éloignant dans le soleil couchant. Avec toi, j'aimerais bien partir comme eux. Lui dans ses croquenots, elle avec sa robe bleue. Car l'on verrait la vie en rose, même dans un film en noir et blanc. Allez, ma Paulette, fais-moi ta risette. Et les voilà partis contents. Le petit homme et la petite femme s'éloignant dans le soleil couchant.
l'image du film des temps modernes, Charlie Chaplin, avec la petite Paulette Godard, main dans la main, il se bat. Lui vagabond, elle vagabonde, leur amour pour conquérir le monde. Moi vagabond, toi vagabonde, notre amour pour conquérir le monde. Ces deux dernières chansons étaient de Claude Nougaro. La première, une musique de Jacques Datin. La seconde, c'est Jean-Claude Vanier qui en a signé la musique. Deux très beaux hommages à des actrices et acteurs du cinéma. Une chanson qui a servi de générique pendant des années à une émission de France Culture. Et cette chanson a été composée par David Gis sur un poème de Guillaume Apollinaire. Ce ne sont plus ceux qui cultivent les beaux-arts, ce ne sont pas ceux qui s'occupent de l'art, art poétique ou bien musique. Les artistes sont les acteurs et les actrices. Si nous étions des artistes, nous ne dirions pas le cinéma, nous dirions le ciné. Mais si nous étions de vieux professeurs de province, nous ne dirions ni ciné ni cinéma, mais cinématographe. Oh, si mon Dieu faut-il avoir du goût? Le cinéma, nous dirions le ciné. Thierry Leu à la contrebasse. Laurent Valero, au violon, à l'alto, au flûte, à l'oreille. Merci à Léonce pour la première partie. Merci à Léonce. Merci beaucoup à Franck Rousseau pour le son et la lumière. Enfin, la lumière. Et merci beaucoup à tous les auteurs, tous les compositeurs de ces merveilleuses chansons. Merci à vous d'être venus. Merci à Philippe Boé au Théâtre Les Rendez-vous d'ailleurs pour son accueil et son soutien précieux. On en fait une petite dernière ? Allez. Oui, ou toute fraîche comme on veut. Alors, en fait, oui, on me la présente peut-être. C'est une chanson tirée du film Barocco.
Le texte est d'André Téchiné. Et la musique est de Philippe Sard. On n'aurait pas voulu vivre tout ça. On pourrait pas se regarder sans ça. Je me dis que tu te dis où ça nous mènera. Je te dis que je me dis tout nous arrivera. Je me voir et tu te vois, je m'aime, je m'aime. Je me vois te voir et tu te vois me voir, tu t'aimes. Je te vois me voir et tu me vois te voir, je t'aime, tu m'aimes. On se voit et se voir, c'est savoir qu'on s'aime. On n'aurait pas voulu raconter ça. On ferait pas tout pour effacer ça. En tout cas, contre toi, je me suis endormie. Y'a de quoi, t'as pas de quoi rêver toutes les nuits. Je te vois me voir et tu me vois te voir. Je t'aime, tu m'aimes. On se voir et se voir, c'est savoir qu'on s'aime. Je te vois me voir et tu te vois te voir. Je t'aime, tu m'aimes. On se voir et se voir. Je vois te voir, je m'aime, je m'aime. Je me vois te voir et tu te vois me voir, tu t'aimes. Je te vois me voir et tu te vois me voir, on s'aime, tu m'aimes. On se voir et se voir, c'est savoir qu'on s'aime. Le titre, c'est Un parfum de fin du monde. Ouais. Dis, m'en veux surtout pas. Si ma chanson, oh,
fin de fin du monde, c'est vrai, dit, on se reverra. Un café désert, sans les cafés, les gars, comment faire pour se retrouver demain? On s'endormira, puisque tout sera le grand sommeil dit. T'en fais surtout pas. Barbelé au cœur des années.